2500 euro. 2, 5, 3. Ma si trovano da comperare? Sì, sì. 125, 1000 euro. Via, via, via! Vai, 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 vai. Porta fortuna!